फुनुका victory khai funuka sabani fan jotono sung tipra sangi haimani bagise oro kun sung IPFT BJP INPT TPF Congress emon sung TMC amti hini sung keba haine gre jotono tipra sangi se tipra sani chobano sung ma muthangna hine haimani bagai sung bijoy khai klaka sara India o wana jago je party prithibini BJP hinge tabu prithibini sobse kotor party the biggest party in the world ni jago o BJP party India ni borok play 331 MP 540 ni bising minus khajangkai borok 70% almost klaiti ngi tongo o party ni the thonyorok na sing ti prasad thansangai ADC area no joy khai funuka prithibini borok ro joto jagan piwan tuke kaisa state of thaklai tongo Maharashtra ni sini Bubakar ni thani Congress ruet ho sini Goa ni the minister of Bona Hambai Horo India ni kabangma borok tabuk Tripura ni ekona naye black khatong thokjagi tongo buskang ago khane sung sura edise simia takuktai bukuk sam sini buskang thasing sini kaka thaka 2023 shoka sung bidan sabani as chitnoba dokhol khainai haite azam kebuk khane andegla taisin borno sujug boragla khaise Tipraland thasing thaka delamination tamang ta kisa tai 2 minute naw thasine delamination kai every 25 বছর পর হংকাই sini Bharat ni Songbinan the constitutions of India ni bini readjustment ungo hingka a thana hingka 2006 mani tabuk next hingka 2026 ong hangka sini tam problem ngi man kaisa hingkai delamination hingkai borok ni joto jonogonana khaye bini seat aboni hisabe allocate khaijago tabuk sini 60 seat tongo total bidan sabao koita sini seat tong 20 ta nor joton khaimano sing oro bini kokno kuno sikar khainen kere sini borok ganang sar bijoy rang kholtong choba khaimani bisinga agi 17 ta tongmani tai 3 ta seat borok bidan sabani increase khaye bari ro jini sing 20 ta seat do ST rokni tongota go o seat ro bahake according to nini population ga population ni census bufurun kangka 2010 songmani 2011 angka report ko gota ga tabo ga 2020 engmani 21 no report tabo koyak din ni pore koyak mas ni pore obo kok nai agi engkai national citizen registered engmani tabo engkai NPR national populations of registered jago norok ananu khana kabangma bar ang debate khai national news channel media ni buskango table to tobe ang borok no khau siri tipra saro kemana nai tongo oboni dai sabong nai Indian government no ungnai Indian government has to listen sini kok nama khana nai tai je sing bipot ngi tongmani je sing satok jagi tongmani sungno banchi rena bagai the only bikolpo rasta tipra len no borok sungno renani bajjo ma ungnai ne ang bar national news tabok sing as a youth wing nge koyak bosoni pore sing dokhol khlainani thangi tongo aboni baga ang norok no blai ke hambai marwo tinin o dino norok ni kabama borok ni samong kaisa nogo tongmano haipon a samong rong ya kare ti pralen ni chobawo sini sar tai thui tai kolam tingna rubai thano next generation no sing thiani sakang buthawo togai aw thiani sakang amu khailangka o kok no sanani bagi sing tini oro hai tongo abon bagi takuk chong sini youth chong norok nang blai ke hambai maro buskango norok kuno wana na kare kuno tension sana di thasing thai klangka khorok ta tipra sangka bizon bangali ha ayo ble bizon wanjei ni soman singna nangnai angkai no mas mangnai buskango sing phunukta ni thangi tongo dunia no tipra sa juri thansangkai ADC election ni sudu 18 ta sidia bidan sabha sit bosing dokhol khainai biplab dam ni buskango no sing thai phunuknai Sini bubar grani netrite Tipraland bosung dokhol khlainai abono boro himat tongkai borok banti ro phajo haise angkai thaitong o sakang ni 5 din sakang just ang office ni Hyderabad bubar grana call khai saka game nang phai pai sidi aroni ya kari phaji do phani bagi thamung phaji non as a youth ni tabuk tongja gi tongo youth ni ngai nang thamung pang phaji buskang ni onek responsibility tongo kuno kok no man sugya kare 1 minute bang na kani job thang to but Tipraland ni bagi smart na kok no man sugya
Ani mom dad by kakak like Simon Ani baya babi tongo payung artist tongo payung boyer tongo borok Simon ani nukungo Ani babu bo ekdin salto 2015 sakir ya karin haizak Sinoro tamung nung ni bagai onek problem mengenai yang Simon tango sakir ya karake but abo problem ya problem mengenai hasilnya saga sini besar betul ini kaisa gay tamo no jawab berenai sel je puro sini mokol bus kango sini bihik no sini sajek no sini dara no sini menai no kogiro butharana tamo no jawab berenai sel oh jawab do prostud kanya ni bagay no ini ni dinok sen kutumai es yot tansang ni sel do sangat sama kanya oh tansang jawab wo ang kasing na sawo takuk song seng BJP ni ingin ta haje IPF ni ingin ta haje Kongres ingin ta haje korok sa tiprasang ni athui no tubi haje ang no promise kayo 2026 ni bisi seng jes kapono tipralen dokol kanyan tiprasa tangli engka ang atek tanani tangliya tebu kok sajak na tongo henba dini haksal ni borok jetu haijak ba abon bagi seng kirok narok nango tabu lockdown ni jarawo tai atek ang jara nahalia omsek thawino ani kok na ang matak sinai te blai ken norna hambai